jumpa lagi di Demas Channel. Sekarang tanggal apa ya? Oh ya, sekarang gue lagi belajar memasak, yaitu antara lain masak sarden. Ini sebab menurut Ibu Zuzi Pujastuti, makan ikan sehat, tidak makan ikan nanti ditenggelamkan. Kita tidak mau ditenggelamkan, oleh karena itu kita sekarang masak ikan dan makan ikan. Beginilah proses cara memasaknya, antara lain dengan potong serai menjadi 4 bagian. Kok berantakan? Beresin dulu. Serai. Jahe. Bawang merah, bawang putih. Kencur. Tomat. Daun jeruk. Cabai cengek. Sebenarnya cuma 4. Kemudian masukkan mentega 2 sendok. Mentega cukup 2 sendok makan. Kemudian nyalakan kompor. Setelah itu digoyang-goyang. Asik, digoyang-goyang. Setelah timbul bau harum, kemudian masukkan sardin. Aduh, kebanyakan bumbu ini. Tambahkan air supaya kelihatan banyak. Garam setelah matang baru diberikan. Setelah matang baru beri garam. Ayo mari makan bro, sekarang makan dulu. Oke teman-teman, sekian dulu tayangannya hari ini. Dan sampai jumpa lagi di Demas Channel berikutnya. Mudah-mudahan masakan gue lu suka ya. Oke, bye-bye and thank you. Bye-bye.